Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 25 tarík March 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Rohingya ókkol Bangladecóttu aiyér hítararé basonor mazé uggúa bahádur soldier Bangladecór moot óiye dé híbar babote, ar ziín niki Rohingya ókkol asé, hítarar uore hámla gorí ARSAr uore tuli dibolla Mog bagiye kucíc gorédde, inodda ziín niki Bangladecór kemor mazé dua goríbolla mana gorédde hítarar awaz ar tarár biography, ar ziín niki Rohingya ókkolore Bangladecóttun Bormát Mog bagiye wafes loibar hálot no bone buli hoi Mog bagir torfóttun hoódde híinodda Butidongor mazé Mog bagiye lagatar zulum ottasari ókkol gorédde inor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Bormar Arkanor bútore Mog bagi ókkole kobza gorónor baade Rohingya ókkolore dalali hái háiyore Bangladecór mazé far gorái dedde, ziín niki Rohingya ókkol nizor jan basaiyore aizar goi híino addán fotor mazé dhufi moredde, héndilla Rohingya híinore ziín Bangladecór border guard police ziín niki asé, BGB, itará héndilla 60 zon foijjonto Rohingya loiyóre murokkot aiyé de yían dhufedde, héçe hóbor faiyóre ítararé basaitó zadde ziín Bangladeshi BGB ókkol asé, hítara giyé zonor mazé héndilla kessú ziañta faiyé, ar sair zon lac faiyé, ar héndilla uggúa Bangladeshi BGB zibá niki duniyar muúntu ar Allar muúntu uggúa hero, zibár nam niki Muhammad Belal hoóde híba, héndilla nizor jan kurban diyóre Rohingya koumore basaiyé de hísafe íballa hás goríyore híba uggúa real hero, ar híballa hár uggúa Rohingyaye dua goríba buli acá gorír. Ar híba héndilla basaitó giyé de héçe andáror mazé murottún héndilla fori zonor baade íbar lacore goto hailla faiyóre arekbar héndilla dinor 11 baze híbar jonoza foijjé, jonoza foriyóre héndilla ziín niki tará dofon gora foré, inore 11 baze 45 minitor mazé binna ói giyé goi de yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Sultanpur Battalion BGBr asé, yíanottún héndilla tará basaibólla giyé de héçe Allar hókume híbar moot óiye ar híba cóhid óiye, híballa buliyóre hás goríyore becadiya Rohingya ókkole sinta gorér ar dua gorér ar híbare jonnote Ferdusor mazé zaga dibolla Allar torfóttun hár ekzone dua gorédde yíanore daházar. Héndilla muckilati hálotor mazé híbar femilir fúañti hár ekzon tákiba buliyóre añárar torfóttun acá gorír. Ar fura Rohingyaye e Bangladeshi bái hero híballa buliyóre dua goríba buli acá gorír. Yalla Rohingya mozlum ókkolore basaibólla naf doriyar mazé héndilla nizor janor forba no goríyore basaitó giyé de héçe híbar Allar hókume íba duror mazé duniyattún furai giyé goi, íballa buliyóre dua goríballa hás goríyore murubbi ókkolor torfóttun dorhás goijjé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara zibá ARSAr chief Ataullah Hafez, zibá niki Al Jununi asé, ibá Bangladecór mazé daba goittó giyé de Bangladecór hókumote dóronor baade ziín niki Mog ókkol asé, itará kúci zahér goijjé, baade fúañti fúañti tará Hafez Ataullah sáfore dóijje de híyanor mazé tarár sapotar ókkole kemor mazé endilla hórtal gorér, baade andolon gorér, endilla hóraf kam ókkol gorér buli hoiyóre basaibólla. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarár torfóttun Arkanor bútore uggúa miting goijjé de héçe kemor mazé hár ekkán mosídot ziín niki tará bom ókkol mari fúçaibar endilla entezam gorér buli hoiyóre Mog bagir mazé asé de héndilla membar uggúa ziín Rohingya koumor torfóttun hás goríyore nizor koum de hísafe bordac gorí no fariyóre fura koumor muúntu héndilla audio message loiyóre hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Ehá, ziín niki Bangladecór safety security ziín niki asé, iín Bangladecór hókumotor zimmadari de hísafe arekkada mamela, arekkada ziín niki intelligence agency ókkol asé, itarar torfóttun secretly mamela iínoré deal goríbolla buliyóre, ar Rohingya ókkol yó hás gorí úñciyar táibolla beggíline dorhás goijjé de, yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki endilla ARSAr ulda asé de itarar torfóttun kemor mazé dhoilla bodhoilla ham ókkol gorér, ziínor zoriya Rohingya ókkol nitti dhoror mazé asé, ar zentará niki cúde Háfez Ataullah sáf release óibolla dua gorédde hítararé edda tarár matár uottún ARSAr sticker ókkol mari di, itará ARSAr member ókkol en hoiyóre yó endilla ducmon ókkolor torfóttun gorédde fúañti fúañti. Ziín niki endilla mosídor mazé dola óiyore dua gorédde iínoré edda bon goríbolla buliyóre kessú hédmazi ókkole kucíc gorér buli hoiyóre kemottún Rohingya ókkole hoór. Ar nomásor thaim no óiti bola zori nomásor forabar fúañti fúañti ziín niki hédmazi asé ítara Rohingya ókkolor ziín mosídor mazé imam ókkol asé hítararé endilla dua ókkol no goríbolla buliyóre mana ókkol gorédde héndilla audio clip ókkoda hás goríyore onora agottún fúniso. Yar fore ere mazi ókkol beggúne fottí zar under e zetuwá mosjid asé, mosjidor imam ókkolore hoói diba de, nomás fori manúic bilkúl juma fori no tíya fán. Yar fore juma kútba gán fori nomás gán fora zaito fariba, dua durud sudda no. Kiyá ere beggúne uottú record di aiccí, tuáñra fúno no fúno no zani. Ar imam sáb ókkolore mari mari hoói diba de, honó gurufolla honíkkala dua no goríba. Zodi dua goijjó de óile nizore nize aziya zedin dua goró edin goli goi fariba. E hoói diyo báñgi báñgi. Ar tuáñra nizottún dui sair zon, dui sair zon volunteer loi mosjid ókkolor mazé fak do, oinno madrasa ókkolot fak do, goldi goldi fak do. Aijja dino din diya. Ar message gán onora ze ze fúinno, eddur forward gorí do itarare. Onora ziyán niki abas fúinno, ibá óilde Bangladecór Camp 13 ziyán niki asé, yíanor head mazi tákede Block A1 or mazé, ibár nam Ekeram, híba Boli Bazaror ziyán Nakkuya asé, yíanor baade ítar torfóttun héndilla ziín niki dua ókkol no goríbolla, dua hoóde cis yían Allaye honó uggúa bondare no ruke, ítarar torfóttun Allar orderor hélaf zaibolla buliyóre kucíc gorédde yíanore dahá za. Zendilla óuk goi, zattú zare gom lage talla buliyóre dua gorón nan, Allaye beggúnore ejazot diye, híinore rukíbolla ítara sar. Ehá híbar fúañti sáñti dedde areggúa ódode Camp 13lla buliyóre CIC torfóttun head imam buli hoiyóre zimmadari diye de, zibá niki Moloi Nurus Salam ar Mongdur Singirifara hoóde híanor, ar híbar torfóttun endilla ódode Rohingya koum ókkolore mana gorédde híbar audio endilla fúna giyé, ar híinore onora fúniba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár 13 nombor kempor imam sáb ókkol, acá gorí beggún bála asó, añí bála táibolla dua gorí. Ar zedún zar elakat madrasa asé, e onora e madrasar muhtasim sáb ókkolore hoiba. Ki hoiba de? E fañs wokto nomazor baade, tarabir baade, héndilla jomuri boi dua tua ene hono miting titing no gore fán. Goriba, onora baziba, hafizottu surali no aijjum, sufaris gori no aijjum. Ere beci hóraf hóraf hotá ókkol uri aiyér. Buijjó né? Te añí ehón eti en mazir rumot, ibá Ali biyasa gori en mazir ókkol beggún boiccí, añí ehón tarabi fútba mukammal añí fori no fari. Onora meherbani gori hono mosjidor maze inda miting, hono dua belai nai, endilla goro doli, inda net duitta doli. Bazi ókkol onora bazile añáre hoi no fariba. Añí onorare icára gorí, onorare icára gorí. Onora beggúnore imam sáb ókkol beggúnore zanai di. Endilla moloi ókkole hás goríyore zimmadari diye, zimmadari híbar torfóttun dua hoóde hían Allar torfóttu goródde, honíkkottú goródde no. Allaye dito mone hoilé dibo, no dito mone hoilé no dibo, hían ammare tuáñrattú rukón nan zorurot no óile, kiyólla hoilé onora Allar fonná foijjó moloi, hé hísafe onorattún aró bec buzón sa, híanolla buliyóre onorattún rukónottún aró sáñti don sa. Kintu onora rukón mani óilde onora nize foijjó de inore no manor. Ar ibár torfóttun hás gorí Moulovi Nurul Salam hoóde ibáye honókkada biyá cádi ódde óite gile neká goráite 5000 tiañ zetún no de, etún no gorá, baade endilla boc hom óiye híinor yó endilla ibár torfóttun ham ókkol goré hoódde, yiánor yó zana giyé. Ar íbare ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítarar torfóttun endilla zibá Moulovi Nurul Salam hoó íbare beggúne ehón Thiañ Nurul Salam buli hoiyóre endilla nam diye hoódde, yiánor yó zana giyé. Eha, ziín niki Bangladecór torfóttun Ruáingga ókkolóre Bormár mazé fargaráibolla Mog bagilloi hotábattára hoibó buli hoiyóre endilla duniyar muúntu elan gorér fúañti fúañti zibá niki UN Secretary General Antonio Guterres asé, ibáye yó Mog bagilloi hámaka hotá hoó foribó, Ruáingga ókkolóre wafes durai diti, eén hoiyóre endilla ziín niki elan goijjé, héçe bútore eha Mogor torfóttun zibá niki Silun Yiye Thayenda Lumyumia Mahame zibá niki UNA asé Arkanor Mogor torfóttun, híbar zimmadar zibá niki asé, itar torfóttun hoódde zimmadar Miu Cho buli hoiyóre asé, hítar torfóttun CNI zibá niki news asé, ibáre hoódde ehónor thaimor mazé Mog bagiye endilla zibá tholoiye asé, ibá hótom no, ar thon beggílin kobza gorí faijjé dé héndilla hálot no bone, ar becá becí ham ókkol goittí nuksani ar muckilati hálot loiyóre samna gorá foredde héçe musolman ókkol ziín refugee boniyóre Bangladecór mazé táke ítararé wafes foóñsibolla ar ítararé wafes loibolla zimmadari luwa don mani asan no óibo ar faribár endilla hálot dahá no zar. Aró hítar torfóttun hoódde Mog bagi ziín asé hítarar torfóttun nize baze tholoiyer ziín niki ahéri anjam foijjonto no fa, baade ahéri anjam zodi faileyó Arkanor mazé ham ókkol goríbar becá becí asé, baade endilla kobza goríbar endilla ham asé dé, eçe Copyu, Aikka, Meong, ziín tinnán thon baki táki giyé goi, inor yó kobza gorá forer, ossó zodi beggílin faiyé, baade tarár ziín niki tholoiyer nozoriya, tarár zedún niki kobza goijjé dé zaga ókkol asé, inore kobza goríyore cántir sáte bana foredde óite gile, endilla óucce ham ókkol asé, baade ziín niki tor torika ókkol hín bana foribó, sigang ókkol bana foribó, baade pablik ókkolor hána finar entezam gorá foribó, daba ocúdor entezam gorá foribó, leká forar entezam gorá foribó, endilla ham ókkol becá becí tákibo. Yiánolla buliyóre, ziín niki bidecór torfóttun endilla aiyóre zodi modot gorédde óite gile yián eddikka, kintu arekkada Arkanor ziín niki Mog ókkol asé, itara endilla sovereignty dec hísabe, power dec hísabe furafur kobza faiyé dé óite gile, endilla ziín niki honíkke endilla taráre support hone gorér, baade hon dece taráre modot goríbo, ar hon torika loiyóre modot goríbo, héndilla iín becá becí zana foribó, baade ki ki dibo dé Arkanor mazé Ruáingga ókkololla, baade Mogore ki dibo dé, iínoré duniyattún hoó foribó, hon dece hodún dibo dé, iínoré hoó foribó, baade endilla no óite gile direct endilla taráre arekbar banaibólla buliyóre becá becí muckilati hálot loiyóre samna gorá foredde, héndilla thaimor mazé zodi Bangladecót refugee híinoré wafes loibolla saf dedde óite gile yián faribó dé yián acá dahá no zar. Ar ziín niki Mog ókkol asé, ítara yó, Mog zati zedún asé, ítara yó iínoré kobul goríbo dé yián aññí biccác no zair. Eén hoiyóre tar torfóttun hoiyé. Ar ziín niki refugee ókkol asé, hítara endilla wafes ana foredde óite gile eçe hamó bicí, zedún niki taalukat goré dé party ókkol asé, ítara beggúnottún agottún miliyóre uggúa razinama gorón nan zoruri, ar cántir mamalar babote ziín niki entezam ókkol asé, iínor mazé beggúnottú goliyóre mocora gorón nan zoruri buli hoiyóre Kuen Sain hoóde ítar torfóttun hoiyé, aró ítar torfóttun hoóde e mamala iínor mazé endilla Bangladece zodi NASAKA yáni military council loi ók, endilla mocora goríyore razinama uggúa faiyé, kintu Mog bagir loi yó endilla razinama uggúa no fadde óite gile honó ottót repatriation gorí no faribó. Ar zodi Mog bagir loiyó tará endilla goríbar de niki ham ókkol asé, yáto military loiyóre goríbar ham ókkol asé de, de niki razinama ókkol asé, híinore endilla goijjé de tákibo, kintu endilla tákileyó tará direct endilla saf diyóre golai don híyan no faribó, kintu Mog bagi yáto añára hísafe saádde óite gile insán hísafe rahám goríyore endilla taráttun zomin nái, zaga nái de hísafe nizor zominot Arkanor bútore sára dibolla zodi endilla rahám goríyore doóna honikka hoódde óite gile, yiánor mazé añára inkar gorí no fariyum. Ar kintu duniyaiye Bangladece tará siyasi hók ókkol saibólla buliyóre kucíc gorédde eçé, ze niki siyasi hálot hísafe endilla iínoré hom az hom tin dhákottú yáto sair dhákottún ze niki asé iínoré sairó dhákottú mocowarar mazé boóiyoré fáisala gorá foribó de híin óilde, ek lombor mazé Mog bagi, dui lombor mazé military, tin lombor mazé Bangladec, sair lombor mazé Rohingya. E sairó zati beggín amna samna boóiyoré mamala iínoré mocowarar sáte coracori ot loiyoré hál gorédde óite gile siyasi hók ziín asé iínoré dibar rasta asé de. Ar de rasta loi óibo goi, ze niki stakeholder ze niki asé, iín beggínottún cámil ówa foribó. Eén hoiyóre yó hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar ze niki endilla Mog bagiye Rohingya ókkolore wafes loibo hoileyó, Arkanot asé de itarar uore hódor baáre zulum ókkol gorér Butidongor mazé ziín Rohingya ókkol asé, itarare góttun bair goríbolla buliyóre endilla no zadde óite gile tarare kuli hísafe lizai endilla ham ókkol gorá baiyóre háito loito no diyóre ódde góror mazé foóñsai der, taráttun wacca tiracca zindigi gorá foredde yíanolla buliyóre lagatar Arkanor Butidongor mazé tákiti muckilati hálot loi samna gorá foredde yíanolla beca diya Rohingya Butidong sáriyóre oinno mikká zaiboilla thal thal kucíc ókkol gorér ar zargói yó ar zaiti beggíne zaiyó no farer, zattú thiañ asé te zai farer. Yíanolla buliyóre ze niki Mog bagi ókkol asé hítara 30cán foijjonto fara sáf goríyóre endilla bon gorí felaiyóre manúic híinoré bilor mazé tákibolla mojbur gorí felaiyé. Ar e Romzan thaimor mazé e manúic híinottún beca beci duk tokolif ókkol zargói, honó uggúa thalor mazé zaiyóre Mog bagiye tuáñrattún manúic 100 diya foribó, 200 diya foribó buli thani loi zaiyóre din bór duk gorá bái ódde tarare wacca duñrai de, ek botol faní edda no de buli hoiyóre yó endilla hoór. Ar ze niki Butidongor Mission Zui ziyán niki óuzu asé, yíanor Fetali fara ziyán asé, yíanor dá Dhabain Sara óuzur Maina Ruwa ziyán niki Zadi fara buli hoiyóre asé, iínor yó endilla sáf gorí felaibolla Mog bagir torfóttun kucíc gorér. Ar ze niki Rohingya ókkolore faracó niyoli zogói hén hoiyóre tará order dileyó faracó niyolon asán no, kiyólla zattú thiañ asé te rasta hosta Mog bagir orderor thiañ endilla diyóre tará zai fare de. Endilla uggúa manúic farattú niyoliyóre zoó foredde óite gile Mog bagir ze niki nememu asé ar Mog bagir ze niki zimmadar ókkol asé, baade dalal ókkol asé, hítarare thiañ foicá tobka tobka diyóre zaa fore. Ehá ze niki farattún niyoliyóre zaa fore, hítarattún ziyán niki Butidongot Tekeng Kuasong ziyán niki fara asé, yíanor Mog bagir torfóttun get banaiyé de híanor mazé Mog bagir uggúa usol tokkar zimmadar, zibá niki Hínzo si buli hoiyóre, Hínzo buli hoiyóre asé de híte. Tattú hudún dalalor fathi ókkol asé, ar fargara de de, ikká uikká lizai de de manúic asé, itarare ekzonor fisé tare thiañ 10 lak thiañ dóre diya fore, di dóite gile manúic híin ódde zaiyóre oinno mikká zaiyó fare. Ar zibá niki Hínzo buli hoiyóre asé, hítare ekbar zodi order luwa fore dóite gile 10 lak thiañ diya fore, ar farattún niyolibolla híte order de, baade dhoilla bodhoilla muckilatir zoriya manúic íbaye order diyé de thaim íbar mazé niyoli no fare dóite gile íbattún arekbar ódde 10 lak thiañ diyóre endilla order luwa fore, ar héndilla kessúye dibar diyóre giyé, kessúye tinbar diyé, kessúye sairbar diyé, héndilla honókka de halotor zoriya, yáto zoror zoriya, yáto rasta hórafor zoriya, mouka no fonor zoriya, deri ói zargói dóite gile, héndilla kessúttu dibar diyóre, kessúttu tinbar di, kessúttu sairbar di, héndilla diyé de asé de híanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara hás goríyoré ziín bana order dibolla bóliyore 10 lak, baade rastar hóssa, baade manúic ókkol foóñsai de, rasta dahái de, ítarare 5 lak, 10 lak, endilla diyore kula hale 20 lak, 25 lak, endilla, endilla uggúa Rohingyatún diya foré. Ar zibá niki Hinzo buli hoi asé, híte Butidongor mare hás goríyoré bana goto macor mare edda 10,000 lak thiañr uore endilla Rohingya ókkolottún thiañ ókkol loiye buli hoiyóre endilla Rohingya ókkole hoódde dahá za. Ar zibá niki Hinzo buli hoiyóre asé, hítar torfottún hás goríyoré miliyóre Rohingya ókkolore endilla birai biraiyóre thiañ lodde híinor mare zibá niki Tamila farar zibá Chaunai, baade Girisi, Hamidullah, Muhammod Nur, itara tiní zone hás goríyoré Rohingya ókkolore biraiyóre thiañ ókkol loi endilla order aní di, baade farattú fargara bair gorí di. Baade ziyán niki Seiye Piya buli hoiyóre fara asé, híyanottún Anos, Ismail, baade Holboinna buli hoiyóre itara tiní zoneyó ódode ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarar ziín Hinzo buli hoiyóre asé, itarar loiyóre mili zuliyóre endilla Rohingya ókkolottú thiañ ókkol tuliyóre endilla hár eçe tobka tobka asé, Mog bagire direct Hinzo hoóde itar eçe direct zaiyóre zodi order loi aner dóite gile, farer dóite gile 10 lak thiañ diya foré, baade yáto no dóite gile, zibá niki Anos tarar party asé de itarar héçe dóite gile 15 lak thiañ diya foré, kiyólla 5 lak thiañ tara dalali há, baade ziín niki endilla manúic sur goríyoré oinno mikká fargara de, ziín niki asé Mog bagi zimmadar ókkol, baade naingi mu ókkol, ziín niki tobka tobka ótuloti mikká, ek ótuloti thiañ diyóre bana gór sariyóre oinno mikká nizor jan basaiyóre zaibolla Mogore thiañ diya foredde. Endilla halotor mare e Rohingya ziín niki Bangladecor mare asé, itara wapes zaiyóre Arkanor mare táki ziyañta tái faron, honókkada óit fare de endilla halot no de yíanolla Arkanor mare hámoka international intervention ówa foribó, safe zone hámoka Rohingya koumottú lagibó buli hoiyóre becadiya Rohingya ókkole hoódde yíanor yó zana za. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.